Ngokuzelo sifumana incwadi yendumiso, the book of Psalms, chapter 48. Indumiso amashumi mane nesibhozo. Sifunda khona la ndima yokuqala. Sitsibe siye kwishumi elinambili. Siyokuma kwishumi elinesine. Psalms 48, reading verse 1, verse 12, 13, and 14. Ifundeka ngolu hlobo. Mkhulu Yehova, engokudunyiswa kunene. Verse 12. Ijikelezeni iZiyoni, walk about Zion. Nizunguleze, go around it. Zibaleni inqaba zayo ezinde, count its towers. Qalani ungqameko lomsele wayo, candani ezingxangeni zayo ezinde. Then the most important part is about parting short and the landing spot. Sale sermon. Ukuze nibalisele isizukulwana esizayo. Ukuba lo Thixo uThixo wethu wona phakade kana phakade. Yena uyakusikhapha kude kuse ekufeni. Inkosi ehlala ekhaya izulu mayikusikelele ukufunda kwelizwi layo ngokuyide kuye inkosi. Amen. Program director tells us to introduce, but he did not. So let me introduce myself. After with ministry lokushumayela ndina more than 20 years. Ndishumayela yami yokuqala ngo 2002. Ndishumayela kuJob chapter 16. Elami ingqina likwindawo eziphezulu. Ndivumelayo ngihlele emazulwini. My first ever sermon 2002. 2025 usephela na sisekulento. Ngoba yinto lento school. Currently ndikhonza pha kuNtselamanzi. Abantu bayabuza bakutheni ungahlala eGauteng naseKapa. Did not define ngapha kwaNtselamanzi. Right ngeKapa ndiyothatha imali ndandiphinda ndibuye ndihlala kwaNtselamanzi. Andingomntu wetown. That's discovery shibali ngomntu wetown. Ngoba into endiyiqalayo davana xa ndifuna umsebenzi khona inkonzo kule ndawo. Ndizawuphangela kubakho inkonzo masiyeke. So ndiphaa kuNtselamanzi bandla le-Seventh Day Adventist. Kodwa kapho ndikhule khona ndikhuliswa kusisinokuthula. Unkosikazi kaBlamkho phaa kwaMelana. Lapho ndakhiwe khona kwaMelana. Kula bandla sele sendilapha nje namhlanje. I think yanele leyo. Ndifuna sijonge le ndima ke kule mizuzu imbalwa. Verse 1, mkhulu Yehova. Great is our God. Itsho la verse. Xa uzawuthetha ke ngento awukwazi kusebenzisa igama elithi great when we have not compared it against. Yes. Xa usithi mkhulu kunabani? Uthestwe phi? Kaloku phambi ukuthi uclever. Isenokwenzeka uba uhleli phakathi kweziyatha. Yangathi nguwo nesuphanyana. Awukwazi ke ngokuza ne-declaration uba usisilumko. Ngoba xa usisilumko funeka ubekwa phakathi kwezinye izilumko. Utsho zona uba usisilumko. Ndiyavakala ne? Kaloku andikwazi shukuma. Endingani ndim ngoshumayela yayinini. So funeka ube comfortable mna. Utheni wenza ukubiza nina? Alright, ndiyavakala kwesile. Xa usithi mkhulu funeka kubekho into olinganiswe nayo. Why now the text is saying when you are going to
audience yabona ngabo abathi great is our God. Samsebenza la nto kamntana Jona kuthiwa i-superlative. Ngoba i-superlative le ithi big, bigger, biggest. So lelo filiye isenyuka. Uba ngabasithi great is our God, umbuzo umkhulu kunabani. Kanti le ncwadi kaJob chapter 33 verse 12. Saqala lezwe qualify. Lelo sizayithetha. Kwenzela ma sizoxa sithethayo ngesivane sine reference singasayiti without reference. Uyabona akulungisi ngalonto. uJob lo akulungisi ngalonto Ngokuphendula. alright Kuba uThixo yena mkhulu kunomntu. nansi ogana uThixo wethu mkhulu kunomntu. Alright, it has the is greater than any mortal. Masithi yathina ke to paraphrase it, mkhulu kunabantu. Kwenzela ingabi ngathi ngumntomnye lo uThixo mkhulu kunayo. Ngoba zonke zehlabathi apho kukho abantu bonke beqokelelene bakumgangatho phansi kunoThixo. That's why Jeremiah ezasinanda sizafumana intsingiselo chapter 17 uwathi kaJeremiah iqalekisiwe indoda ethembanayo ibeke entwini. Kodwa sikelelekile indoda ithembanayo ayibeke phezu koThixo ngoba mkhulu uThixo wethu mkhulu kunabantu. Komnqambi kaMasiqala komngcwabo bayiyeke le nto bayiyama ngabantu. Kudlala umgangatho sezantsi. Kuyavakala athatha lokuphethe isitoko nesihlalo the fact that ungumntu ungaphansi kuThixo. So siyavumelana abana siwadini. That's the second part. So that's the move over to the superlatives. Yeah. Yes. So it's greater than. Then there's greater, there's greatest. Then say God has Psalms 95 verse 3. Qualified and Bible test like this no Bible. Okay. Ngokuba uThixo omkhulu nguye yehova. Ayithi abekho abanye uThixo sebayithi bakhona ngithi kodwa oyena uhlele inkohloyini phakathi kwabo uThixo. Yebo, Thixo omkhulu, the greatest of the all. His name is Jehovah. Alright. Ngukumkani omkhulu ngaphezu koThixo bonke. Akayenziwa nguThixo is also a king. That is why abafundisi ukuthandaza athi uYesu ubukumkani wakho mawufike hayi let it come for ngoThixo nje but is also a king. Yes sir. Akakangokumkani nje but ukumkani sits above other gods. Lo Thixo sayivale ndawo tata bazathi bayive. Lo Thixo ungukumkani a king. Bonke abanye Thixo are subjects of his kingdom and authority. Yintoni lebangela sisabuyela lapho yokuqala. Yintoni lebangela ngokuwela ukulandelelana nezinto ezingaphansi koThixo. Sabafuna ujikeleza umbuzo. Ngoba sithi nanku uThixo. Yintoni lebangela ba ufe depression uyenziwa ngabantu abangaphansi koThixo. Yintoni lesoyika lo ungena emsebenzini usoyika ungena enkonzweni usoyika ukuhamba ngoba woyika amabeke wabantu kodwa uhamba noThixo ukuze great. Inolo sisisulu sabantu. Kodwa there's a God. Asa kuyazi kwesi lokwenzayo. Uyesezwa phakupha ngoba ngakwenziwa. Yes.
uThixo. Ngoba abantu bakaThixo ayingobantu nje. Abantu be-greatness. Are you arrogant? Knowledge embedded in the conviction of the greatness of the God you are serving. Yes, sir. So I want you to push over. Alright. So he's the greatest. uJulius Caesar said, "Xa egqiba ukoyisa abantu." Xa egqiba ukoyisa abantu, uJulius Caesar wayena famous words owayezithetha ngesiLatin, veni, vidi, vici. I came, I saw, I conquered. Ndizile, yabona, ziyisa. Julius Caesar khonxa emanethethe uverse 4 wale text siyifundileyo sithe is the greatest a king ukumkani kokwabayothiki ithi uverse 4 the kings others joined together and advanced towards Zion. Bahlanganisana okungaka. Babetha ngesinye esinye left right. Leyohlasela uThixo.